Gosem hung kipat dan abul chu ipi a hung kon ham, iti ham ti chu sei u te. Masang laiyin Pagong pa hin thinglhang lei alhuvin, achangsen achate umlou, aji jong umlou, achangsen thinglhang lei alhun, buh nom tah in akisah in. Gapleng tabang sangthim tah khat in gapleng chu akisem in, jan le sun agih jin, a imut kum la chun agai jin, agai imut jin. Hiti chun nikhat hi akon a lunghel in ala asah asah le, thilha ho mi sagi ahung uvin. Hiche gosem chu long sagi ahin, long khat chen kichoi uvin. Hiche abuh lang chun hung un, ama hi Mitvanei kiti hi. Amin chu Soldoh Homthempa kiti ahi hiche Pagong pa chu. Ama koma chun thilha ho ahung uvin. Hiti chun along khat cheh chu ahin suh mun mun uvin. Pagong pa koma ahung uvin. Aven Pagong pa akihou thei uvin ho chun masang lai chun. Ita mi khat sen ta namu nom ham, nathem lheh ve tile. Nachangsa hiche hi namudoh thei ding a nahile. Haona jong, nalouva changputna jong, kapeh ding nahi ve. Keiho hin kakitho diu kapeh ding nahi ve. Namudoh na dam nachangset natin. Kamudoh ding ahi, amavang nikho neipeuvin. Hapta khat neipeuvin lang, hapta khat jou tengle hung uvin lang, nangho jong hin mu lang, kei jong kamun ikhel diu ahi, koi a nge jom atin. Ahina kitiuvin, ache tauvin ahi, thilha ho chun. Acheuvin, ama jong ajing a pat chun gosem chu, in kilo le, akimu thei dem tin agong tan. Um khat abun in, ajol amaho sagi in khat khat, akichoi bang chun. Ajol sagi hi mun khat cheh a aphut in. Abi abol in, abi abun hom in, ajang akal in, ache along song chun ajang chu abeh cheh in. Ache amun ahile, ni sagi ni chun amu phatechan amu thei tan, amudoh tan, amaho sap bang chun. Ni sagi lhin ni chun, ahung tauvin, ani suh mun mun uvin. Ahung tauvin, Mo Pagong pa, ati, hoi, nasemdoh tai mo, ati. Henge kasemdoh tai. Hung uvin, hung uvin, hung mun uvin. Nangho jong hin mun lang, kei jong kamu ding, kei lou te, tin. Ahin mu uvin, insunga chun akihoulim, amu uva, lang ijang in amudoh man. Tun nang namu ding, nachangset atiuvin. Um sunga, ajang kisem, chule along sagi chu. Ahin sutuh in, thotah in mun, heijam ahin mu in ahile, heijam chu sam in hoitah a mu in ahile, amaho asang ngei jo in ahile, kakitep dau dungjuiyin, nahao ding ahitai. Nalou a jong changpha ding, nahao ding ahi. Ahile, ni 20 le kahung kit diu ahi, ati, ni bon nam kati, ni 20 kimuto kit diu ahi ati. Ni 10 chu iti kisim dem, ati le amahon. Thilha pau chun hiti sem, 10. Thilha pau a 10 eiho dinga 12, 11 ahi ne. Thilha pau chun ahin sim in, khat ni thum ti ahin sim in. Hiti thilha pau chun ahin sim e ti chu khat le ni chu. In khat, in ni, in thum bana ting, chulate sung chan lai chan, kiang ring mang kung krut, ati. Hiche amaho 10 chu eiho a isim a le 11 alhing in e. Ikikhetna chu chu hi amaho toh hin. Hiti chun ahung kihouvin, gosem kipat dan, chule amut dan, jouse le thiphan akhel uvin, akitep nau dungjui chun hiche lou mun a chun, amaho jao hile chun, lam thum lah in lam sagi aladoh e tiu chu achang chu. Hiti in ahung hao to tan, nom tah in acheng uvin. Ni 10 jouse le chun ahung khul jin diuvin, ahung kholai leng jiuvin ahi. Pagong pan chun, Ida Pagong nahi ham, ida ji nanei lou ham, ati, kaji u, kacha jouse thagam tan ahi. Keiho khat nakipui dem ham, atiuvin. Nangho khat toh kihou thei ponte, neida tange, damsel a kaum a, kahou pou lhah le kakipah lheh jenge, ati tan ahi. Gosem thu chu, huchan a chu, kahin gon a, kahin seidoh ahin. Eiho a kon ahi pon, thilha a kon ahi bou ahi chu gosem hi, dihtah a sei chun. Cha kana mut chu tun kimut thei lou, kati tan, kakum hi, tukum hi, 1982 a chu kana pen ahin, Nagaland a, 82 a kana pen ahin, igamsung Manipur gam jong hilou, Nagaland pi a Bahu gam a kana soh ahin. Tuhin, Gangpi jang a kacheng tan, kei jong kateh tan, imacha kabol thei be tapon. Hita chu, Gosem chungchang ho hi nahet, mi hon nahet diu katahsan in. 1928 na kapen chu tukum hi ivet na hile kakum hi. Kum 93 chu ahitan hi. Tuni mang kabol nau katong thei tapon. Gosem chu chungchang chu kisei ding jeh a kimu jeh a chu Gosem chungchang chu chan chu kasei hin tin. Kamin chu ahile Songkhothang Kipgen, Gangpijang a cheng kahi na hi.